Evde her şey sakindi, ta ki süpürge robotu çalışmaya başlayana kadar. Yavru kedi robotu görünce tüyleri kabardı. "Canavar bu," diye miyavladı. Baba kedi cesurca robotun önüne geçti. "Ben hallederim." Robot döndü. Baba kedi de onun peşinden koşmaya başladı. Anne kedi, "Durun, onu durdurmanın yolu süt dökmek olabilir," dedi. Süt yere döküldü. Robot kaydı ve bip bip diyerek durdu. Baba kedi gururlandı. "Gördünüz mü? Ev artık güvenli." Ama robot birden bip deyip tekrar çalışmaya başladı. Daha fazla hikaye için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.